Kokborok kokno twi hanang pinang khlaijakmani abo kwtal kok ya. Bisi kwdwkma romwino jora thwgwino Kokborok hanang phinang khlaijago, sak nangya khlaijagwi phaio. Hanang phinang khlaijakmano twi jora thwgwino khorang tisajago, haiphano samung tangnairok eba Kokborokno twidulnai haphango samung tangnairok thuma sichaya. Thuma sichaya hinwi waire waino balti bai khe twi khoklaiwi, twi kupulung, balti kupulung khaiwi khoklaiwi lukhlai laio pal pal khe, phiyaba Kumokoron ba tei boro sicha sinai ba chongmari jora rogo simi se sichao lukurokno chana bagwi, thokainani bagwi. Hasteo Kokborok kok haphang bai gosijakmani bisi kwdwkma wngkha, phiyaba tabukbo borom rijakya, jai khe samung khlaijakya hinwi salbrum koksilchamung kasawi tongo. Jorao khe lamsogono lamsago, jorao khe phai kaham, jorao khe cultural no juda khe swijago, yok samano phil bisi chini bwrwino, chini bwrwi yok sama sal obo hairok swijago, jorao khe Roman script, Devanagari, Bangla wnglaio. Hai wngte wngte teibo Kokborokni hamkrai wngliya. Twi kochok twi hamkraibo twiono kochogwi thangkha. Hukumu mukumu swlaijakha, mung swlaijakha, abo hai kwbangma khlaijakha. Aswk simiya, jorao khe malkhung kolok station rogo Kokborok bai announcement eba saklaijakna tongphano saklaijakya. Abo haino hasteni kaisa suchu birkhung khola Maharaja Bir Bikram birkhung kholao bo haino Kokborokni khe phano saklaijakya, abo haino mangpli kasawi tongo. Abono twino thangnai tal kisa swkang YTF ni luajimung bai birkhung kholao Kokborok bai announcement eba saklaina nangnai hinwi Airport Authority of India ni hasteni dagiphangno deputation rimani, phiyaba mungsa kaham bwthai manliya. Paithago Central Aviation tangbedini montri bubagrano kaisa koktun bwlai horkha, Kokborok bai haphang gosi phano phiyaba Bangla baino saklaijaknai, prefer khlaijaknai hinwi. Uansugwi naidi, sakni hao tongwibo, hani bugra wngwi tongbo, haphang bai Kokborok kok gosijak wngwi tongbo, mungsa si samungo phwnangjakya hinkhe abo bahai khe Sabka Saath, Sabka Vikas wngma kwlaikha.